Приборов. Шупашкар Раҫҫейри чи илемлӗ тата ҫынсем пӗлекен хуласен рейтингӗнче малти вырӑнта. Интернет-сасӑлав городроссии.рф сайтра пырать. Пуҫласа чи хӑтлӑ хуласен йышне пӗлтӗр палӑртнӑ. Ун чухне Смоленск хули ҫӗнтернӗ, Шупашкар вара пиллӗкмӗш пулнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти хуласене хыҫа хӑварнӑ вӑл. Чи хӑтлӑ вунӑ хула йышне Ӗпхӳ ҫеҫ кӗме пултарнӑ. Мускав вара 57-мӗш вырӑнта пулнӑ. Ҫӗнӗ сасӑлав февраль уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Шупашкаршӑн 4 пине яхӑн ҫын сасӑланӑ та ӗнтӗ. Республикӑн тӗп хули хыҫҫӑнах Хабаровск. Вӑл 500 сасӑ сахалрах пухнӑ. Сайтра ӑмӑртӑва хутшӑнакан пур хула пирки пӗлме, вӗсен чи паллӑ вырӑнӗсене курма пулать. Сасӑлав ҫынсене Раҫҫей хулисене кайса курма хистес тӗллевпе йӗркеленӗ.